Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo guys, sebelum nonton jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jadi guys, Hanum tuh rambutnya dipotong, terus Hanum beli slime ini guys. Langsung kita bikin aja ya guys. Tumpah. Keras guys. Bentar ya guys, aku ambil gunting. Dan aku juga deh guntingnya. Oke. Keras, bentar lagi sepuluh. Nih jadi ini guys, udah aku buka ya. Langsung kita tuang aja guys. Aku tuang tuh, mata kita tuang. Oh kayaknya aku tahu deh. Dibuka dulu. Nah kan. Bagus sih kayak orang gitu. Jadi kita aku buka. Langsung kita taruh guys. Ini aku sedikit aja dulu guys. Soalnya aku bakalan bikin di lain-lain hari lagi. Dan let's go. Sekarang kita tuangin activatornya guys. Ini segini guys. Nah, aku segini aja kita buka dulu guys activatornya guys. Hati loh, jangan sampai tumpah. Kalau tumpah yang nangis. Kayak gitu tuh, sedikit aja guys. Sedikit demi sedikit. Kok nggak keluar sih? Kita colok dulu. Nah ya guys, kok nggak keluar sih? Udah loh. Ini udah menjadi guys. Kok nggak keluar ya guys? Makanya lantar gitu dikit taruh dulu udah menjadi kalau udah jadi kalian tunggu aja, aku bakalan kalau udah jadiin kalian cepat dulu. Ini guys, jadi hasilnya tuh bagus banget sih ya, bagus banget guys. Ini masih banyak, aku bakalan bikin lagi. Oh ya, ini juga bagus, kalian juga beli ya. Bagus banget sih. Ini aku beli yang glitter. Aku suka sih. Bye guys. Dadah.